Halo guys, selamat kembali lagi di Gio Channel. Dan pada kali ini saya akan bawa anda semua pergi menuai buah dabai ataupun kembayau. Seperti biasa, saya akan mula memanjat daripada dahan yang rendah terjuntai ini sehinggalah ke bagian atas pokok. Pada ketika ini, pokok dabai ini berusia dalam anggaran 100 tahun berdasarkan cerita orang-orang lama. Sementara memanjat, di sini ada sebiji buah dabai ataupun kembayau yang kira-kiranya sudah matang. Pada musim kali ini, pokok dabai ini berbuah agak banyak berbanding dengan tahun-tahun sebelumnya. Oleh itu, saya berpeluang lagi untuk memanjatnya pada kali ini. Setelah sekian lama saya tidak memanjat pokok ini, ia kelihatan lebih besar dan sukar untuk dipanjat. Di batang yang besar ini, saya menggunakan tali untuk berpaut hingga ke bagian atas. Tali hendaklah dipasang dengan baik dan kuat agar selamat digunakan sebagai tempat berpaut. Untuk memanjat ke atas, kekuatan tenaga kaki dan tangan sangat diperlukan. Di bagian tertentu, saya hanya menggunakan kekuatan tangan untuk membantu menarik badan dengan berpaut pada tali yang dipasang. Setelah lelah memanjat dari bagian bawah, saya telah sampai di bagian ini di mana ketinggian pada kali ini dalam anggaran 50 kaki daripada aras tanah. Namun begitu, saya masih perlu memanjat 20 kaki ke atas untuk mencapai buah dabai yang sudah masak. Dari bagian ini, saya akan menaikkan lagi galah yang dibawa tadi dan disangkutkan pada dahan kecil di bagian atas. Setelah itu, saya terus memanjat ke bagian atas. Terasa sedikit lelah, namun tetap teruja untuk terus memanjat dan mencapai buah dabai yang masak. Di bagian ini, dahan dabai kelihatan semakin mengecil. Namun ia masih tetap sukar untuk dipanjat disebabkan oleh dahan-dahan yang sangat jauh untuk dicapai. Namun begitu, usaha memanjat semakin kuat dan kelihatan buah yang tersedia dituai semakin hampir. Dan saya meneruskan untuk memanjat lebih tinggi. Kadang nafas terasa semput dan kaki menggeletar, namun ia tidak menjadi halangan. Sekarang, saya masih memanjat ke bagian atas. Di bagian atas kelihatan dahan-dahan semakin rapat dan mudah untuk dicapai. Di bagian ini, saya tidak lagi memerlukan bantuan daripada tali yang dibawa tadi. Terasa semakin lelah dan hembusan semakin kuat, menandakan usaha memanjat ini sangatlah memenatkan. Namun begitu, kelelahan terobat setelah melihat buah dabai yang sudah hampir dan mudah dicapai. Inilah buah dabai yang tumbuh pada dahan pokok yang dapat dicapai dengan mudah daripada bagian ini. Namun begitu, matlamat kali ini belum tercapai. Saya masih perlu menaikkan lagi galah ke bagian puncak di mana disitulah banyak buah yang sedang menunggu. Sementara masih di sini, saya mulai memetik tangkai buah yang tumbuh di dahan besar dan mudah dicapai. Tangkai buah dabai ini mudah dipatahkan dan saya akan jatuhkannya ke kawasan yang telah dipasangkan tikar agar ia jatuh tidak berselerak. Namun begitu, usaha untuk menjatuhkan tangkai buah dabai dari aras ini dan terus ke tikar yang disediakan agaklah sukar. Terdapat banyak dahan yang menghalang dan memesongkan arah jatuh buah dabai tersebut. Secara kebiasaannya, tangkai buah yang tumbuh pada dahan akan menghala tegak ke atas. Demikianlah juga pada hujung dahan, tangkai buah akan sentiasa menghala ke bagian atas. Di bagian ini, banyak tangkai buah yang tumbuh pada dahan dan pucuk yang berhampiran. Dari sini, saya terus memetik semua tangkai buah yang masih boleh dicapai dengan tangan. Semakin tinggi ke puncak pokok, semakin banyak buah yang mudah dicapai dengan tangan. Dan saya pun terus memetik untuk menghabiskannya. Secara kebiasaannya, buah yang masak dan lambat dituai akan diserang oleh sekumpulan burung tiong. Namun, kehadiran burung tiong pada kali ini amat jarang kelihatan. Ia mungkin disebabkan oleh terdapat banyak sumber makanan di tempat lain pada musim buah kali ini. Oleh itu, buah yang cukup matang ataupun masak akan dituai dengan segera sebelum diserang burung ataupun terlebih masak dan mengecut. Usaha menuai buah dabai pada kali ini, yaitu saya bersama dengan adik saya di bagian bawah yang sedang menghabiskan buah yang masih terdapat di bagian tersebut.
Setelah semua tangkai buah yang boleh dicapai dengan tangan telah dihabiskan, saya terus memanjat lagi ke bagian yang lebih tinggi. Kali ini, saya berada betul-betul di bagian puncak. Dari sini, saya boleh melihat pemandangan persekitaran yang lebih jauh. Yang paling penting, di sini masih terdapat banyak buah yang menunggu masa untuk dituai. Anggaran ketinggian bagian ini adalah kira-kira 70 hingga 75 kaki dari aras tanah. Dari pandangan arah ini, saya juga boleh melihat sungai utama di kawasan ini. Saya teruskan memetik semua tangkai buah yang masih boleh dicapai dengan tangan. Kelihatan dahan dan cabang semakin mengecil dan menimbulkan keraguan terhadap kekuatan bagian kayu ini. Namun semangat diri tetap masih cekal untuk menuai semua buah yang masih ada. Langkah dan pautan yang cukup berhati-hati amatlah penting semasa berada di kedudukan ini. Pijak di bahagian yang selamat, sebelah tangan berpaut pada dahan dan sebelah lagi memetik buah. Apabila ada dahan tempat berpeluk, bolehlah gunakan kedua-dua tangan untuk memetik buah. Ada kalanya, tangkai kecil di bagian hujung sedikit liat untuk dipatahkan. Setelah semua tangkai buah-buah hampiran habis dipetik, mulalah saya menggunakan galah yang dibawa tadi. Galah ini sangat mudah digunakan untuk menuai buah yang berada jauh di hujung ranting ataupun di dahan yang sukar dicapai dengan tangan. Namun begitu, tangkai buah tidak lagi dapat dikumpul dan dijatuhkan ke tempat yang diingini. Disebabkan terlalu letih dan dahaga, saya menurunkan hujung tali pada galah untuk menarik botol air naik ke atas. Panjang galah ini adalah sekitar 30 kaki dan panjang tali galah lebih kurang 40 kaki. Oleh itu, saya perlu turun sedikit dari puncak agar hujung tali boleh dapat turun sampai ke tanah. Setelah menikmati air minum dan berehat seketika, saya meneruskan usaha menuai buah daba yang masih tersisa. Dikala lelah, terasa nyaman seketika apabila angin bertiup menghilangkan panas terik matahari. Sesudah tugasan menuai di bagian atas selesai, saya kembali turun ke bagian bawah melalui jalan yang sama.